مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Kitab-ı Kitabeti ne var? Belê. Kitaba kitabeti. Kitabet me qey nivîsandina halbuki kitabet yani aqda mukatebe pê re kirin. Belê. يعلم المراد بها من صيغتها الآتية. Tê famkirin مراد بها بكتابته استغاوية كهواه. Belê. والأصل فيها كتابة ده قوله تعالى والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم والذين أوان كسبوا يبتغون الكتاب طلبة كتاب مكاتبته أو الذين جي مما ملكت أيمانكم من الذين ملكت أيمانكم يعني شكولا يا جارية فكاتبوهم وراح كتابة بكن إن علمتم فيهم خيرا. أجر كون بزن من دوان دا خيرا يعني قوة قارن حياة خسردنش بكن معيشتش خورا کار بکن في ياسمش بكن دارا كاتبه. هي أما آيات الكريمة فكاتبوهم أمر. إذا هي مستحبة إن طلبها رقيق أمين قوي على كسبه. وتي كتابة سنة أجا طلبة بك يكي كولابة وأمين به وطليبة سر كسبه أمين قوي سر كسبه يعني برضين ما. يعني يكي إنسان أنا بريوان برضين. وبهما قوي أمين فسر الشافعي رضي الله تعالى عنه الخير في الآية فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا يعني أمين قوي. أنا خيري قلت أمين قوي به وهو طلبك ويجبر عقل كتابته. وقيل غير قوي. يعني أمين ببس أمين ببس ها؟ يعني أمين ببس أمين به. أو غير قوي عليك. كما النظر إلى أن الأمين يعان بالصدقات ليعتقد. خوش. إنسان الأمين ما يازم كرني بصدقة جبوك بأنزا كرني. لما الصدقة هنا تننا يخل صدقات هنا ملك بتجيبها كيرا يا. راست. والأول قول الشافعي وإيه قول أولا قال لا يتوخى بذلك يعني اعتبارا بالصدقة خلقي وانجد زعمت. نعم. وقيل يستحب لقوي غير أمين. وقيل أمين كما فسر به تفسير كيف بقوي ابن عباس وغيره خيرات تفسير كرنا بالقدرة على الكسب. خوش. شقا آيات خوش. والشافعي شقا آيات خوش. أبو ابن عباس قلت يعني إن علمتم فيهم خيرا يعني قوة كسبها. والشافعي ضم إليها الأمانة. شو أمانة قلت ضم كبيرة لأنه قد يضيع ما يكسبه فلا يعتق. يعني مرك برداي زرا أمورا ده حريته غير ويجي أما خراب طريقي هرببه ويعني غافل بده وبيش خرا تشكي بده وبيش خرا كبار عيداتيا أو سهل. نعم. الحاصل ولا تكره بحالي بالتحال تيجي نمت 11. نعم. لأنها كتابت عند فقد الوصين أمين نجي قدرت أفرج كنت تفضي إلى العتق. نعم. ولا تجيب. جان دبا کو دیسا يعني بوي حالجي خو آزاد كان. نعم. أما لوازم إذا طلبها العبد الموصوف بهما أو عبد الموصوف بأمانته وقدرته يعني واجب منه إلا كشف ذاتها بفكاتبوهم دبي. بله. Musteheb e. Dîsa dibê ne wacib e. Çima? Weîla eger ku wacib be betele esrul milk. Ha. Esera malikiyetê radibe. Belê. Wexta ku talebe bike tu mecbûr bî ê malikiyeta te serê kî. Belê. Wehtekeme el memaliku elel malikîne. El memaliku ew ê hukum bike mal memlûk li ser malik. Heh, xweş. Yanî ew ê hukûmiyetê qebûl bikin ew ya jî nabe. Gerek malik ji memlûkê re hakim be. Ê wexta ku wacib be mecbûr be wê gavê memlûk ji malikê re dibe hakim. Belê. Wa sîxetuha. Belê. Sîxa kîtabetê ev e. Katebtuke ala keza. Keza jî ke elfî. Ev elfî jî muneccemen, teqsîtlî. Belê. Îza eddeytehu fe ente hurr. Tamam. Tu wî hezarê min kîngê bidî tu azad î. Belê. We yubeyyinu adede nucûmî. Belê. Adedê teqsîta yê dewam dike ev qet. Belê. We qesde kullî necmî her teqsîtekî 100 kar. Belê. Wewe necm el weqtul medrûbû. Ew wextê ku tê cêra derbkirinê yanî tê tê fila wextê. Necm jî ew wextê ku hatê teqsîmkirin, hatê bellîkirin. Ve yutlaqu alel malil muedda. Belê. El malil muedda fîhî. Necm ji wê malê ku tê edakirinê di wê derê de, di wê zemanî de ji wê re jî necm. Teqsît e, mana em ê Yanî hem wext hem malê ku tê edakirinê di wê wextê de ji her re jî necm. He? Necm huwe el weqtul medrûb. Hem wext û hem hem ew perê ku di wî wextî de tê dan. Di wî wextê de tê dan ji her re jî tê gotinê necm. Tamam. Ve yekfî zikru necmeynî ha tu hez teqsîta jî bêje yeterî. Welew tereke te'lîqe îza eddeytehu fe ente hurrun diya nebêje. Ew te'lîq çi bû ku ey îza îla axirî îza eddeytehu fe ente hurrun nebûye. Û we newahu bi qewlihî katebtuke ala keda îla axirî ewa ewa pera teqsîtê kir û kitabetê pera kir. Niyeta ku te biqedînî tu hur bî qe nebêj. Niyet wisa neke jî caze kafî ye. Belê, caiz e. Wela yekfî lefzu kitabetin bîla te'lîq. Belê. Yanî meqda kitabetê bi te re kir ama tu teynê xwe eda bikî tu aza bî avê te'lîqê neke kafî nake. Belê. Bîla te'lîqîn wela niyet. Bê te'lîq û bê niyet alel mezheb na. El mensûs. Belê. Ve fî qewlin min terîqin sanî qarşî mezheb muxerrecîn ji mezheb derketiye yekfî bê te'lîq û bê niyet jî gotiye kafî ye ke tedbîr. Belê. Çawa tedbîr? Belê. Ku ez mirim tu aza bî bê te'lîq û bê niyet jî dibe. Ev jî bê te'lîq û bê niyet jî dibe. Yanî qewlekî dawa ye. Belê belê. Ve ferreqel ewwelu qewlê ewil ku gotiye bê te'lîq û bê niyet nabe mezheb wisa ye. Bi enne tedbîre meşhûrun fî me'nahu meşhûrê di mena xwe ku ez mirim tu aza. Bi xilafil kitabeti la yu'refu me'naha illa la ya'rifu me'naha illa el-xewas. Tabî ev ya jimara kitabet û tedbîr eynî ye, piştî em ereb nîn em ecem in, ama li ba ereba kitabet û tedbîr ji hev in. Kitabet ji tedbîr ji kitabetê daha naskîtir e yanî. Ve yeqûlul mukatebû ê behsa kitabetê pê tê kirin ê bêje qebîl dikin. Webî bi gotina wî ya qebîltû tetimmu sîxet. Sîxet. Ve yuxedu mînha ji vî tê fêhmkirinê enne mana ma'nel kitabetî eqdu itqîn bi lafziha. Eqda itqê ye bi lafzê kitabetê ama bi îwedîn. Xweş. Yani dersa me îro xweş e. Xweş. Yani ders xweş e îro. Mene. Mezelê bi du wexta ya bêt. Mene mene. Ve şertuhuma eyl mukatibi vel mukatebi. Şertê mukatibi, me ewlî mukatibi ji her tişt xwe yek e. Yani İngilîzan me hetiye jî yek e. Yekî ism fail bixwe, yekî ism mef'ul bixwe. Yani me ewlî mukatibi. Di Ameda i'rabê daniye ser her diya jî ya. Ve şertuhuma eyl mukatibi vel mukatebi teklifün her du gene mükellef. Evet. Yani yekuna baligayni aqileyni. He? Baligayni aqileyni. Tamam. Ve itlaqun gene mutlaq tasarruf bin. Sawa yani yekuna muhtareyni. Her du gene muhtarı şuşayı. Yani bi zorê naba. Na. Bi zorê naba ben. Feseyyidu yate. Na ve seyyidu. Feseyyidu gayru mahcurun aleyhi bi sefey. O Yani ve itlaqun bi en yekuna muhtareyni ve bi en yekuna ve seyyide ew atab sevide be خوش nine. نعم. Dedik megu itlaqun ya ser itlaqı xabar. Ser itlaqı. والسيد خير هذا مطلق من معنى هذا والسيد غير محجور عليه بسفه. Tamam. سيد محجور عليه بسفهين يعني سفيه حاكم حجة بابا سري وبيجي عبد الله Tamam. والعبد غير مرهون ومؤجر. Abci nerehina maleki be veya ücret nat be dayı. Divan ala nabe kitabet aqla kitabet pera na ben. Ya da korrayin be ya mucer be. Ve gabe evet kuda bixabte taksita ödeç. Rast. Giredan yok ki Ve la teslihu ve la teslihu kitabetu veliyyin mahcuri aleyhi. Eben kana ve gayre. Kitabeta veli mahcur aleyhi mesela veli sabiye وياخذ ولي سفيه أو سفيه محجور عليه يا ولي كتابة ولي Yani ew ji ber ولي أبا كان أو غيره شبان غيره Tamam. شو معنى لأنها تبرع. لأنها تبرع. الكتابة تبرعك. لأنها تبرع. Çünkü أمن تبرع يا حسب يا لمسك. Tamam. Yani. كتابة تبرع بشتي تبرع. ولا تبي مگو تبي كتابة حشفاندي قدا. إيكا شم آمن هي حتى خوش شما تبي حشفاندي تكون. أمن أكمل. إيه أما كل شيء. شقات تشتي كمل. شقات تشتي كمل مقدس نين أنت. من. خطاي وان كان داني. نا ولا خطاي ما إجراءات قشتنا. من كرم. وكتابة المريض مرض الموت أو جيب كتابة المريض مرض الموت من الثلث. من. كتابة نخوشك مرني أو جيكو. أظن يعني الصبي وقتك محجور عليه به أو نكار مال يعني أو كولي خو برعقل كتابة بكنوس. أو شو نكار ولي ويجي كون نكار. تمام. شكي تبرع كيا جبر صبي ما نكار تبرع بكن. لا خلقي ما أنت مالك خلقي. إجا اگر که دیسا خدی ایکو عقد کتابت بکه اگر کو نخواش مرنه به او جی عقد کتابت جایز اما الشمسي قبول. إيه طبعا. نعم. فإن كان له عند الموت وقتك بمرة مثله بقاند الدقات عبدي أبا أي العبدي بأن كان قيمته ثلث التركة. تمام. أما التركة ناست كهذا قيمة ديال سيست كهذا صحت كتابته كلي قال تمام بك عقد كتابته فرنك. خوش فرها. فإن لم يملك غيره صاد جو عبد ثانية وأدى في حياته. Miyeteyni ew jî 200 kağıdî di heyata xwe de heyata mêrik de hê nemiriye 200 kağıd da. Tamam. Û ve qîmetuhu miyetun qîmetê kolê jî 100 kağıd e. Utiqe tê azad. Ê çima 200 î dide îşan? Çima tê azadkirinê? Liennehu yebqa lilwereseti mislahu bi du qatê fiyeta ebdê jê re werisa re waye. Ez olam deqekî. Fe in lem yemlik xeyrehu. Ji xeyrê kolê malê wî tune ve edda û vî koley çû da fî heyatî mîeteynî. 200 kağıt teqsîtê xwe da. Tamam. Û we qîmetuhu mîetun. Qîmetê kole jî sed e. Sed e. Utiqe. Tê azadkirin çima? Liennehu yebqa lilwereseti. Mislahu bi du qatê kolê jê werisa re. Ka du qatê wan çawa jî re dimînin? Fiyeta kolê çi qas e? 200 kağıt. 100 kağıt. 100 kağıt. Mêrî çi qas teqsît daye? 200 kağıt. Êwa ew 200 kağıdê wî ku azad bibe 200 kağıt ji xwe heqê fiyeta tiştê ku yanî ewka wî ye. Malê du qatê heqê wesiyetê ji werisa re ma. Na çi fehm kirinê? Na, wala min fehm nekir. Ez olam ev ya yani mesela heqê wî 200 e, heqê wî 100 e çima 200 î dide? Binê dibe kî eger mêrik nexweşînê mirinê be. Tamam. Eqda kitabetê kolê re bike. Eger malê wî hebe jêretî bixwandî fiyeta kolê du qatê malê wî hebe sahih tu sorun tun. Tamam. Eger ji kole pêva tune be. Tamam. O kole du teqsîta 200 kağıt da fiyeta wî jî 100 kağıt e kole azad dibe. Çima azad dibe? Çimkî bixwandî du fiyetê xwe heq ji warisa re hişt. Tamam. Heq da. Ez jî bê yani sedî jî bide sedî ji xwe fiyeta wî sed e. Sedî jî bide azad be çima? Bê wesî ew kitabet sülüsê ye. Ev ya têke sê ciya. Tamam Cikî para warisa ye cikî para ê ku ê bimire. Tamam. Ê va mêrikê ku eqda kitabetê pê re hatiye kirinê 200 kağıt daye. Tamam. Û 100 kağıt jî değera wî ye. Tamam. Ê o halde tê azadkirinê çima? Çimkî du qatê fiyetê xwe heq ji warisa re hiştiye. Min fehm kir ez. Tamam yani eger ba eviya sax biya ku viya sax biya sedî jî bide bes bû. Îca ku miriye gere 200 bide ji bûna ku yani sülüsan ji warisa re bimîne. Min fehm kir kerem kir. Sülüsa ji war sülüs du qat ji warisa re. Mele mele. Çêbû? Mele. وما المئتان وإن أدى مئتان من سكا أو ملك مير قسل صاحب ويبقى للورثة ثلث. يعني تدي داية. فهم كده. يعني السياسية دي آزاد بقى يقدمينا. وإن أدى مئة أتيق ثلثه ثلثه تقاطي آزاد به ويبقى للورثة ثلث ثلثه من الجواز. ثلثه والمئة. ويبقى للورثة من ويبقى للورثة ثلثه والمئة. ويبقى للورثة ثلثه والمئة. ورثة ثلثه كوليج منه وأوصدك تخشى خداي. بله. والمؤدى في المسألة المكاتب عليه. بله. هذه المسألة ده أو تشتي كنت دايني إيه أخذ كتابتي أنا بلغ أخذ كتابتي السريعة كده. وإن لم يؤدي شيئا قبل موت سيدي فعمنا بالخير. بله. Me got wel muedda fil meseleteynî di her du mesela cara sedî cara jî sedî ew tiştê ku tê dayînê di her diya de huwel mukatebu eleyh ê ku eqda kîtabetê li ser ya tê kirin yanî ew mal e. We în lem yueddî şeyen qeble mewtî seyyîdî berî mewta seyyîda mirik tişkî nedabe fe sulusuhu mukatebun sulusa wî mukatebe fe îza edda hissetehu hissa xwe mînen nucûmî para xwe mesela ji teqsîta ödemiş kir utîqe tê azad kir. Welew katebe. Murtedun. Murtedun e. Belê belê. Murtedun yekî murted eqda kitabetî kir. Tamam. Buniye ala aqwalî milkihî. Erê me got hinka got malê wî dimîne hinka jî got malê. Mewqûf e. Malî beytulmal e. Malî mewqûf e malê wî ne ji warisan. Belê xweş. Ala qewlî beqaîhî yesihhu. Sehîh e. We zewalîhî wexta ku bû murted malî wî ji xwe jê tê stendinê la yesihhu. Fe în ne sehîh e ev ewka wî kitabeta wî. Fe în weqefna ew malî bidin sekinandin we hewe el-azhar. Batalet alel cedîd. Rejeyek em bidin sekinandin. Belê. Batalet alel cedîd. Batalet alel cedîd. Erê. Belê. Ev eqda kitabetê betal dibe. Fî weqf fî weqfil uqûdî. Belê. Di weqfa eqd disekine ye. Çimkî ku murted bû eqdayî disekine. Ka heta sonî çi dibe. Belê. Ve alel qedîm în esleme banet sihetuha ve în mate murtedden bane butlanuha. Eger li gorî qewlê xetîb eger bimre betal e ew kîtabeta wî, eger ku misliman bibe kîtabeta wî çi ye? Kîtabeta wî sahîh e. Ve kitabetul kafiri gayril murteddi. Tamam. Gayrî murteddîn. Sahîh e kitabeta kafirê ku ne murted. Erê. Çimkî malîk ji wan şîwe. Erê. Ana meriv alevêrekî ne nabe bi kafira re bike, dibe? He? Yanî min got baza kirîn û firotana mal ji kafira dibe, ev ya ji tişkî wisa ya. He. Menê. Wela tesihu kitabetu merhûnîn. Ne. Û we mukuren. Me. Kitab ebdekî ku mektivî kiriye rehen di dewsa malekî deynekî xwe de. Eqda kitabetê pê re nayê kirin. Çimkî her anî çin ew pereyneyê dayînê ew yanê ka di dewsa wî malî de tê firotin. Me. Û we mukuren. Me. Ew ebdekî ku kirê merivî daye. Erê. Anê berê rêncber hebûn ya. Belê belê. Li'ennehu mustehequl menfi'etî fela yeteferreğu lil-iktisabi li nefsihî. Belê. Ku merhûm be we ya mukra be musteheqê menfi'etê hinkî dinê kane, ew ya vala nabe ku ji xwe re karkî bike xwe ji deynê xwe bide xwe azad bike. Me. Ew rencber kelîmekî farisî ye Seyda. Erê. Te zanbû? Lê ji xwe kelîmê farisî û kurdî eynî ne pirê wan. Renc, renc bi mana eziyet e, ber jî mana ser e. Yanî ev ê eziyetkêş, ev ê eziyetkêş e, eziyetkêş. Belê. Ew ê da te bas kir ew ku Mela Mihemedê Garsî heye. Ê. Li ku ye? Hindik maye herano. Ez wilam tu Here ku? Em qeyd dikin, em qeyd dikin ha. Ke neyse. Wesatul Îvedî. Şertê îwedê, îwedê tiştê ku ê bide îwedê kitabetê, kewnuhu deynen mueccelen. Men. Çima deynê mueccel be, yanî texîrlî be, liyuhassilehu ve yueddiyehu. Tamam. Ji bo bixebite kar bide. Belê belê. Welew menfî'eten kebînaîn we muneccemen binecmeynî feeksere kema cera aleyhî sehabetu femen ba'dehum. Wisa jî Welew kî kewnu deynen mueccelen welew menfî'eten. Belê. Ew deynê mueccel welew menfî'eten. Mesela wekî çi kebînaîn. Mesela bînayekî kirê mirya wî dişîne çawa ke teqsîta xwe pê dike. Na na divê divê tu ji min re bînayekî lêkî seyda. Tu bînayekî ji min re. Şertul îwedî kewnu deynen mueccelen welew ev îwed menfîeten, menfîet be jî. Mesela wekî çi ev menfîet be ke bînayî tu ji min re xanî dikî. Erê, dibe. We mineccemen binecmeynî bi du teqsîta feekser. Tamam. Kema cera aleyhi sehabetu femen ba'de. Men. We qîle în melleke seyyidu ba'dehu. Men. We baqîye hurrun. Men. Lem yeşterit ecelun we tencîmun fî kitabetihi. Men. Eger seyê malikî nîvî ye diyele ba'dehu. Men. Nîvî jê hurr e, ne şert e ne bi deyntî û ne jî teqsîtî. Di heqda kitabeta te re. Çima? Liennehu qed yemliku bi ba'dihi l-hurri ma yueddî. Cana bi wî ba'dê xwe yê hurr merî xebitiye belkî perî altin bî ama dibê a min kitabetê min re bike ew jî vê asta. Ne ew e. Ne şert e ku bi deyn be yanî ha ne wisa? Ne şert e teqsît û ne şert e deyn. Tamam. Feyeş wê gavê Fetustesna hadihi suretu Men. Ala hadel wecî li ser vî wecî vî suretî tê qetandin. Men. Yanî suretê ku nîvî hur ve nîvî ebd ve ji suretê ku temamî ebd ve tê qetandin. Men. Wel eseh la tustesna nayê qetandin. Men. Ve mine tencîmî bi necmeynî fil menfîetî, Tencîma bi du necma di menfîetê de çawa bike pê re mesela wî, En yukatîbehu ala bînayî dareynî. Men. Mewsûfe pê tê du xaniya ji me çêkî. Fî wexteynî me'lûmeynî. Ti yek îsal çêkî yek îsal ka tî çêkî. Ve yişteretû fil menfî'eti letî yumkinu şurû'u fîha ew menfî'eta ku meriv dest pê bike fîl hal kel xidmetî en en tetesile bil eqd yanî bi yek tê filan îşî bikî hemen hera dest pê bikî. Dest pê bike. Men. Îmkana destpêkirinê hebe yani. Men. Yanî mesela efendim ez hê hezê bistînim û ji te re bijim ku min stend tê dest pê bikî ji min re xanî çêkî û send. Men. Kel xidmetî. Ena tesile be wela bide fîha li sihetil kîtabetî min damîmetîn. Men. Ji bo kîtabet bibe sehîh min damîmetî. Yanî gere ew îşê ku dike hemen pê va dest pê bike. Na damîmekî hebe yanî wekî anlaşmekî hebe. Feyda katebe ala xidmetî şehrîn min el an ew ala dînarîn yueddîhî mesela. Ba'de înqîdayê şehrî sanî. Ba'de înqîdayê şehrî sanî ew yewmî mînhu sehhe. Tamam. Îca welew qudîme şehru dînarî ala şehrîl xidmetî. Ê ewilî tê dînar bidî paşê tê xizmetê bidî lem yesih. Çimkî dînarê wî halen tune ye. Min. Welew dînarê xwe karî bixwîne. Welew iqtesara ala xidmeti şehreynî. Welew iqtesara ala xidmeti şehreynî. Ama bi du meha tê ji min bixebitî. Weserreha bi enne kulle şehrin necmin. Lem yesih. Eyda. Her mehekî teqsîtekî ye, lem yesû eyda. Çima? Liennehuma necmun wahidun ve la damîmetun. Yanî her du meha tê ji me re bû. Du meha xebatên. Mekî ditine yani ev dik me got teqsît ev ya bû teqsît kiriye. Ev ya bû teqsît kiriye rast. Ji bo danî mekî tê de. Mele. Welew katebe ala xidmeti şehrî. Min el an we dînarên înde înqidaihi. We dînarên înde înqidaihi. Ew fî esnaihi. Ya ew fî esnaihi esnaa şehrî ke ba'del aqdî bi yewmîn sehhet fîl meseleteynî. Tamam. We qîle la çima li îttîhadin necmî teqsît yek. Yek bele. We ke demmî dînarî demmî xiyatitî sewbin mewsûfî. Bele. Yanî bêje tamam mehekî ji min re bixebite te piştî vê mehê te jî tê ji min re deşkî cil bike. Erê. Ev jî ya divê ez çend de deşkî cil jî. Na na ez soa. We ke demmî dînarî a demm û xeyatetîn eh. Piştî xizmetê îcar eh. Tamam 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 çê. Tamam mehekî tê ji min re bixebite divê ez na mehê de ya piştî ku mehê xebite tê ji min re deşkî cil jî. Tamam çê. Bele. Ew katebe el-ebde ala en yebî'ehu keza. Ne were? Bele. Kitabetê bi ebdê re bike ala en yebî'ehu keza. Guya ke sewbîn bî ez. Yani. Ez eqda kitabetê ter dikim ti vî malê min bi 1400 tê bifiroşî. Ha, erê. Fesed. Çima? Lienne liennehu şerete eqden fi eqdê. Na na tu tu yanlış şuya. Keza kesewbîn bi elfin fesede. Nasıl? Tamam. Ha. Liennehu şerete eqden fi eqdê. Tamam tamam fehm kir. Tamam. Keza Tamam tamam. Mesela ew keza jî kesewbîn bi elfin be fesed eqd fesede. Çima kitabet? Liennehu şertu şerete eqden fi eqdê. Tamam. Hê şertê ku tu tu azabî ev. Tamam. Welew qale katebtuke. Tamam. Û we bi'tuke hada sewbe bi elfîn. Tamam. We necmun lil elfî bi necmeynî mesela. Mesela. Feqale he? Yani feqale aharu kullu şehrin nisfuhu. Feqale aharu kullu şehrin nisfuhu. Tamam. وعلق الحرية بأدائه فالمذهب صحة الكتابة وقبل العبد فالمذهب صحة الكتابة دون البيع. Ha, evet, tamam. Kitaba sahih beyna. Mesela İbliş. Ez ona ولو yani ولو قال أجود أتسامره إيه ولو قال كاتبتك وبعتك هذا الثوب بألفين. من كتابات ترى كيف وبيجي لي فروتة تب حذاري. Tamam. ونجم الألف ونجم فعل كيف قلنا ونجم الألف بنجم ونجم الألف بنجمين مثلا مثلا أو حذاري دي تقسيم. Tamam. فقال جو آخر كل شهر نصفه. Tamam. هر داوية ما هي ميزي تبدي. Tamam. وعلق الحرية بأدائه بأداء في بري. Yani وقبل العبد عبد قبل كد فالمذهب صحة الكتابة عبد الكتابة الصحيحة دون البيع أو بيعين الصحيح. Tamam. فيبطل بيع بطال بيع بطال. وفي قول تبطل الكتابة أيضا. ها أوش بطال من أما أما هذا قول قول تفسير الصفقة. Yani ya bazar دبت de bazar. دبا بازار كي دبا بازاراتي. Yani. هذه الطريقة الراجحة طريقة راجحة. والطريقة الثانية فيما قول بالصحة وقول بالبطلان. هنجي قلت قوم بلا صحيحة قوم بلا بطالة بل. بطالة. وهما قول الجمع بين العقدين. القول كذي بطالة أو قول كذي صابحة. قلتنا جمع بنا بين العقد دبنا. إيه مختلفي الحكم. مختلفي الحكم. بين عقدين مختلفي الحكم. ووجه ترجيح القطع ببطلان البيع تقدم أحد الشقي على مصير العبد من أهل مبايعة السيد وعلى صحة الكتابة فقط أو يزعم. ووجه ترجيح القطع ببطلان البيع وجه ترجيح kesinlikle bey batale. Tamam. وجه çiye? تقدم أحد الشقين yek her du şıkkı de batale kademiye على مصير العبد من أهل مبايعة السيد. Mesela garandına ve abd ji ehli mubayat bey'i seyyidi Rabbike ya yek jê muqaddeme ser mubayat demek ete durma mubayat هذا في ربيعي. Yani هي عبدوية لشت بيك قالت شرطي بي أبا كنت في مالي من أواب فروشي. بيرا بازارت كمان. ببازارت وعلى صحة الكتابة فقط. كتابة تاني صعيبة يوزع الألف ألف باريكرن على قيمتي العبد والسوق. سر قيمة عبد وسوق. فما خص العبد سيف خاص العبد ما يؤدي في نجمه مثلا. وإن خاص بسوق نعم نعم بلى شو بطالة من ولو كاتب عبيدا. عقد كتابة بشان عبدارك. كثلاثة ساعة صفقة بيك بطل. تمام. على عوض منجم سر عوضك منجم بنجمين مثلا. سر عوضك يكون تقسيطية بدو تقسيطية بالله. تمام. وعلق عتقهم بأدائه. تمام. عتق واجب داينا في يعني بأدائه. وش؟ فن صحتها. تمام. صحتها كتابتها. تمام. ويودع المسمى كألفين ديالهم على قيمته قيمة عبدا يوم الكتابة. تمام. فمن أدى حصته عتق. ومن عجز منهم بنكر هذا كالرقة. تمام. وش؟ فإن كان قيمة أحدهم 100. تمام. وقيمة الثاني 200. وقيمة الثالث 300. تمام. فعلى الأول قيمة سدس سمى سنة. تمام. وعلى الثاني الثلث. تمام. بسدة. تمام. وعلى الثاني نصف سنة. تمام. ومقابل النص قول مخرج ببطلان كتابته. ما قولك مخرج هي أو جد بك بطل بطل ما بطلان ما ويصح ما نفهم وتصح كتابة بعض من باقي حقوق. من؟ كتابة بعض من باقي حقوق. يعني ملكك إنك شيء حرة إنك شيء عبد. من؟ أو أبيكم بعضي حرة أو جكار عبد كتابة بعض في حرك. من؟ يعني او لسر بعد خوي عبدان لسر بعضيته او كنوصا. وتصح كتابة بعض من باقي حر. تمام. تصح كتابة بعض من باقي حر. صحيح كتابة ملكك بعض كتابة بعض من كتابة بعض بكته وباقي حر. وصلنا. وتصح كتابة بعض من باقي حر. من باقي حر يعني بعض. Ba'dê wî hur maye ew di kîtabetê wî re karî bikiya. Belê. Ve yesihu kîtabetu ba'dî men baqî hurun. Temam. Xweş e. Velew katebe kullehu sehhe fî rriqî fîl azgae min qewlehî tefrîqi sefeqet. Timî ev ya kurmancî bêjin kî tebîra ya erebî zor hatiya. Tesihu kitabetu ba'dî men ba'dî wî kesê ku baqî hur in. Yanî hinkî jê hur e û hinkî jê ebd e. Ebd e. Ew em kîtabeta wî ba'dê ba'dê ne hur e. Kîtabeta ba'dê ebd e. Tamam. Çakî ê hur hur e kîtabeta wî nayê kirinê ew ba'dê wî ku ebd e kîtabeta wî ba'dê wî. Tamam. A. Ev ye jî wetes'u kitabetu wetes'u kitabetu ba'di men baqî hurun felew katebe kullehu sehhe fî rifqi fîl azhar. Ne. Felew katebe kullehu kitabetê bi temamî wê re bike sehhe sehîh e fî rifqi fîl azhar. Sadece di ê qismê ku riq e di wî de qirgêj derdiket. Ê Yani yani divê tu divê tu azayî temamê te azad be. Ê ji xwe nîvî aza ye. Ev bazar di vî qismê ku kole ye di wî de gêj. Fîl azhar. Ev ye jî min qewley tefrîqi sefeqetî. Me. Ve betal el axeru ew ê vê nêka betal e çimkî hur e. Me. Welew katebe ba'de reqîqîn kîtabetê bi hinkî reqîqê re. Tamamî kole ye divê ez eqda kîtabetê bi nîvê te re. Tamam. Fesede. În kana baqîhî lî xeyrî. Eger baqî wî ji xeyra xeyrî wî re be ne ê wî be bozû. Çima? Welem ye'zen û xeyr jî îzna ku fi kîtabetî îzin nede di kîtabeta wî de na. Xweş. Fekeza în ezene fîha îzin bide jî sebeb. Nabe. Ew kane lew ew kane lew alel mezheb yaxud ev jê re ye divê hema ez ê hingî te bikim mukateb. Tamam. Dîsa jî nabe. Tamam. Lienne el-ebde la yestaqillu fîha. Di kîtabeta ba'dê de ebd nabe mustaqil. Evet. Lana mustaqilî bi tereddudî li iktisabî nucûmî. Ji bo ku bi teredduda ji bo kesba nucûma û teredduda ji bo ku xwediyê wî cihê teşxula. Tereddud çûndin û hatina ji bona kesbkirina teqsîtê xwe ev ya ne mustaqil e. Loma nava. Menê. Ve fî qewlin tesihu ke î'taqî. Wekî azadkirina wî. Çawa î'taqa wî sehîh e, gotiye sehîh e. Menê. Ve terîqu sanî. Tamam, devam edin ben gelirim. Evet, dersteyim. Evet, kerem ke zaman. Ve terîqu sanî el qet'u bil ewwelî. Nabe û ewel racib. Tamam. Fî saniyetî racib sanî de jî ew e nabe. Menê. Ve hekahu fîl ula ku nabe el rafiî ve leyse fî rewdetî mesele di rewdetî de tune. Menê. Welew katebahu ma'a. Menê. Di heva yekî re bi eqda kîtabetê bi hev re kirin. Tamam. Ew wekela men katebehu. Ew wekela eheduhuma el axere fekatebehu. Du heb xwedî wî ne, yekî yekî kire wekîlê xwe, ewî rabû bi wekalet û hem bi xwe wî kire mukateb, seheza. În ittefeqetin nucûmu, teqsîd yek. Tamam. Qale fi rewdeti kasiya, ittefeqetin nucûmu cinsen we ecelen we ededen. Eger kî ku teqsîd cinsê teqsîta ev in pere tê Tirk peresî bikî. Tamam. O Dey belê. Her Her mehê meh ev qas o. Miqdarê wan belê meha wan û sayê wan. Ededê wî. Ve fî hada îtlaqun necmî alel muedda. Ve fî hada îtlaqun nucûmî alel muedda. وفي هذا وفي هذا إطلاق النجم على المؤدايا. Wala ame nucûm e belê tişkî na. Neyse îtlaqa teqsîta li ser tiştek tê edakirin. Teqsît gorî edakirin. Belê. وجعل المال على نسبة ملكي. Belê. Erê mal jî li gorî nisbeta milkiyeta her duya. Her du serrehe bîhî ew atleqe. Çi tesrîha pê kiribin çi jî ema mutleq. Yanî ez zonan mesela yek jê ji sisiya di do para wî ye, yek ji sisiya yek para wî ye, ew ê teqsîtê wan li gorî wî were dana. Ew kê li gorî ew kê milkiyeta wî teqsîtê jê re dide. Tamam. Felew eceze el-ebdu. Erê. Ebd nikaribû bide. Tamam. Fe'ecezehu Ehaduhuma. Felew eceze el-ebdu fe'ecezehu ehaduhuma. Tamam. Seyda awa bêje. Felew ucize Seyda. Felew ucize el-ebdu. Ebd were acizkirin fe'ecezehu ehaduhuma. Felew ucize el-ebdu we'ecezehu ehaduhuma. Yek wî yanî bê tu nikarî bidî a min te dev ji ew ka te berd. Erê. Wefesexe el-kitabete. Aha. وأراد الآخر إبقاءه. Tamam. Piya. Piya kitabetê de وإنذاره beklema wî. Ediya fekê îbtîdayê eqdî. Wekî bazarekî nû ye, fela yecûzû bi xeyrî îznîl axerî. Ha, rast e. Yanî ew. Wela bi îznî alel asah. Yanî ev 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 yek kitabetê dixwaze dewam bike jî nayê dewamkirina. Yanî bê îzna yê din nayê dewamkirin. Çimkî îstiqlala wî bi kesbê tune. Belê. Her. Belê. Feqîle yecûzû bil îznî qet'a îzn hebe. Çima li'enne dewame eqwa minel îbtîda. Tamam xweş. Belê. Dewam ji îbtîdayê daha quwetbîtir e. Belê. Êkî quwetbîtir e gote dibe. Belê. Welew emra ehadul mukatibeyni. Ma'a el abd. Belê. Welew emra ehadul mukatibeyni ma'a el abde min nasîbîhî minel nucûmî. Belê. Eger bêrî kir yek ji herdu mukatibînan, mukatibeyni. Tamam. Emra ma'a bi hev re, de îja emra yekî el abde min nasîbî ji para xwe minel nucûmî. Ama. Ew e'teqehu ey nasîbehu minel abdî, utiqa nasîbuhu minhu, nesîbî wî jê tê ada kirinî, we quwimel baqî, ê mayî jî tê qîmetkirinî, we utiqa aleyh, ew jî ser wî azad. Ew jî tê aza kirin? Ew jî tê aza kirinî în kane musîran. Ew ev ê azad ke eger ku zengîn be, yanî ku karibe heqê ê hevalê xwe yê. Dibe sîrayet. A sîrayet e xweş. Wel ebdu ji acizun an aidin ila riqî. Wel ebdu acizun. Aidun e ya aidun e? Erê aidun ila riqî. Ha, wel ebdu aidun ila riqî. Çawa? Ebd wê gavê ji kitabetê diçe ba reqiyetê ve. Ya. Dibe reqî çimkî ê nika wî azad bû. Hı. Berê eqda kitabetê bû. Hı. Ê ji eqda kitabetê we azad bû, bû azadkirinê îndî ji wê ji wê mukatebiyetê diçe ba reqiyetê ve îcar tê da azad. Tamam. Belê. Fe in lem yekun kezalike, eger ewan nebe, fe in edda nasîbe şerîkî minen nucûmî, utiqa nasîbuhu minel edl, minel kitabe, ji kitabetê ebd pareyê te anî. Ha, yanî îja ev bêjin, ev bi vîya para xwe da û para ê din jî ev ya rabû ji teqsîtê xwe da. Divê kî bine rewan bê. Fe in lem yekun kezalike, ne wisa be ça? Fe in edda nasîbe edda nasîbe şerîkî minen nucûmî. Tamam, yanî ebd radibe. Ê herê. Para ku mesela dayê kî. Para wî para hevalê xwe da, wî gavê para wî azad bû. Tabii. Utiqa nesîbû minel ebdî an kitabetî ji ber kitabetê ve azad bû. We în eceze we ade îlel riqî eger ê mayî nikaribû aciz ma û vegeriya nikaribû azad bike yan teqsît bide û vegeriya bal koletiyê ve utiqa nesîbû alel şerîkil ewelî bil qîmetî tê azakirinê nesîb li ser şerîkê ewel bi çi bi qîmetê tê azad. Yanî îja ew para xwe ji xwe aza kiriye, para ê tê qîmetkirin. Para ê nika jî wexta ku nika beriya bide ew jî ebd azad dibe, ew ê qîmeta wî çi be ê perê wî qîmetî bidî. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Weyana weya. Me me îro me îro bol xwenda.